Disney. Gamreoli yn y fan yna, ond dal cyfle i gael y creisiad i fewn. Yn edrych am Mike Wild ar peniad ac yna Jack Kenny! Hyfryd gan Cei Connah, 13 o funudau wedi chwarae. Y bêl yn cael ei chodi fewn gan John Disney. Mike Wild ar naid, ac yna Jack Kenny ni gosod sy'n gelfydd i gefn y rhwyd. Ffyrth, yn ddadan Dwysan doedd. Arsan. Franklin o Anton mae gen y dyfarnwr benderfyniad am hyn. Ydy o'n mynd i'w bocad ôl mae hwn yn gerdyn coch uniongyrchol i Harry Franklin. A mi fydd y rhaid i'r tîm cartra mewn chwarae'r 10 munud ola'r hanner cynta a'r ail hanner i lawr i 10 dyn. Wild o defnyddio i gryfder yn fyna Mike Wild. Smith. Venables. Shannon. Mendes. Mendes mae Southern y tu allan iddo fo. Mendes. Awgrym o ergyd yn ôl i lwybr. Mendes! Lasana Mendes! Cyfle gorau'r gêm hyd yma i'r Bala. Symudiad hyfryd gan yr ymwelwyr. A Mendes yn ei chodi hi dros y golwr, ond hefyd dros y trawst. Smith. Venables. Dim ond yn ei gosod ti Callum Bradley. Yn hedig at Tony Quay. Bradley'n dal i fynd. Callum Bradley. Bradley rhediad ag yn Bradley. Mae'r meddiant dal gen fo Bradley ar ergyd o arbediad o'r safon ucha gan Alex Ramsey. Wel, amrediad gan Callum Bradley. Nath o heibio i 4-5-6 o amddiffynwyr y Bala. Mi gafodd o'r ergyd i mewn. Mae di ennill y geg gornel. Dwi Rosgro. Shannon unwaith eto. Rosgro. A Tony Quay. Quay ar yr ergyd. Fymryn heibio'r postyn i mi gymodd i gyffyrddiad ar y ffordd. Yr ergyd gan Tony Quay. Cyfle gorau'r ail hanner hyd yma. Na mynd i'r ymwelwyr. Da ni fewn i'r chwarter awr ola. Rosgro! Dyna chi gol gampus gan Adam Rosgro. A mae gyfartal Cei Connah 1 y Bala 1. Ffyrth ar cliriad, yr gwiriad oddi ar Rosgro. Wel, dath o'n byd o'i le yn y fan yna, Adam Rosgro. Bron i'r Bala, union i'r sgôr. Yn ffordd mwyaf rhyfeddol posib. Ffyrth, mae'r un peth i digwydd eto. A mae'n ras rwan rhwng Newell a Ffyrth. Newell, mae yna i Rosgro. A'r bêl yn cael ei chlirio rwsyd rhywfodd. A nid am y tro cyntaf yn y gêm, y golwr yn gwiro cliriad yn erbyn cefn un o chwaraewyr y Bala. A bron i'r Bala fanteisio a mynd ar y blaen.